Praise the Lord. Jisu Krista ke bishi thanks di ase. Aji bi bhal time ami khan sob ke dia karne. Hallelujah, praise the Lord. Biswas ase sob manu bi ashirwad pabo koi kene aji. Aji ami khan logote share kuribole mon thaka toh about trust laga kotha kobole mon ase. Trust tu ki ase na? Ami khan kun ke trust kuribo pare dunia te, kun ke bi trust kuribole na pare. Ami example na, ami nijor maiki ke bi trust kuribole na paribo, hoi na nohoi? Nijor mota ke bi trust kuribole na paribo, mota para bi, aru nijor relative, nijor eneka friends khan ke bi trust kuribole toh digdar. Hallelujah. Kile koile mane toh dunia te ase, and no one is perfect in this world. Hallelujah. Everyone is imperfect. Sob manu tu hoile tu perfect nohoi. Etu karne ami khan manu ke trust kuribole tu bishi digdar hoi jai. Kile example, ekjon manu tu ahi kene ami ke kobo, sathi ekjon para kobo, "Hey, sathi, ami ke 500 rupees di thakibi to. Ami evening te 5 nohole 6 PM te apni ke wapas kuri dibo. Trust me." Enia kobo, ami khan toh hosa laga bi tai ke trust kuri kene di dile toh, kunba toh hosa para bi wapas kuri diye, aru kunba toh nadia bi hoi jai. Oi, 4 din, 5 din piche te bi dia bi thake na, toh kunba toh aru nadia bi hoi jai. Bishi mitha bhal bhal kotha koi kene. Hoi na nohoi? So we cannot trust. Hallelujah. Kun ke bi trust kuribole na pare. Hoi na nohoi? Etu para hoile bi, ami khan kun ke trust kuribole pare koile mane toh, ami khan khali Jesus, Jisu ke he trust kuribo pare. Ami khan la Isor ke trust kuribole pare. Ami khan la pura mon di kene sathi khan ke toh trust kuribole na pare. Ami khan nijor relative khandan khan ke, maiki mota ke trust kuribole na pare. Hoile bi ami khan laga Isor ke toh whole heart di kene ami khan biswas kuribo pare. Ami khan trust kuribole pare. Kile koile mane toh, Isor tu hoile tu tai tu misha koa laga Isor nohoi, tai tu hosa koa laga Isor ase. Tai ki koi, tai pura fulfill kuri dia laga Isor ase, fulfill kuri diye tai. Hallelujah. Etu karne Bible te koise, Proverbs chapter 3 verse 5 aru 6 te eneka koi kene ase, "Trust in the Lord with all your heart." Na, Isor ke trust kuribi, Isor ke biswas kuribi, apni na pura mon di kene koi ase de. Hallelujah. Ami pura mon di kene Isor ke trust kuribo pare. Kile koile Isor tu bole hosa laga Isor ase de. Hallelujah. Bible te koa nishina, ami khan laga adha mon di kene, tai ke half mon di kene trust kuribi koa laga nohoi, kintu ami khan ke whole heart na, eneka koi kene ase de, sob mon di kene tai ke trust kuribi, whole heart di kene Isor ke trust kuribo. Praise the Lord. Biswas kuribo, Isor ki koi, etu kuri dia laga Isor ase de. Tai koise yate, verse 6 te koise, "Delight yourself in the Lord." Praise the Lord. Hallelujah. "Delight yourself in the Lord," koi kene ase. Delight kuribi apnar nijor ke Isor logote, eneka koi kene ase. "And he will give you the desire of your heart." Aru tai para apni laga mon laga ichha, desire tu ki ase, tai sob apni ke kuri dibo koi ase. "And commit your way to the Lord," koi kene ase, "and trust in him, and he will act," koi kene ase. Hallelujah, praise the Lord. Apni laga rasta, apni laga rasta sob tu Isor logote commit kuribi, aru trust kuribi tai ke, tai para sob tu bole act kuri dibo koi ase. Hallelujah, act kuri dibo means tu tai sob tu pura kuri dibo ami khan ke. Hallelujah, praise the Lord. Etu karne ami khan la Bible tu etu ami khan la mon te rakhibo. Hallelujah. Ami khan Isor la kotha puribo, Isor la kotha tu ami khan la mon la bitor te rakhibo, aru ami khan Isor la kotha tu digest kuribo lage. Hallelujah, praise the Lord. Yate Proverbs 3:5, 6 te koa nishina, etu kotha tu hole bishi dangor kotha ase de. Ami khan manu ke trust kuribole napare na, hoile bi ami khan Isor ke tu trust kuribo pare de. Aru ekbar ami puri dibo, Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. "Trust in the Lord with all your heart," koi kene ase. Isor ke trust kuribi apni pura mon di kene. Hallelujah. "And do not lean your own understanding." Eneka koi kene ase. Aru verse 6 te aru koise, "Delight yourself in the Lord." Apni delight kuribi apni laga, apni nijor ke, aru bi, aru tai para ami khan laga heart desire na, mon laga ichha khan ki ase, etu sob pura pura kuri dibo. Ami khan la rasta tu sob tai laga, tai ke he commit kuri dile, tai sob tu bole ek kuri dibo, enika koi kene ase de. Praise the Lord. Sathi bhai khan, apni kenika ase? Ami khan laga Isor ke dangor trust kuribole pare de. Hallelujah. Isor ke ami khan trust kuribo lage. Apni laga heart desire na, apni ki ichha ase lobole karne, apni bi trust kurile tu pai jabo to. Apni prarthana kurise bole mane, apni bhal mota pabole mon ase bole mane, bhal mota pai jabo. Isor logote prarthana kuribi, Isor logote mangibi, aru maiki bi bhal mota pabole mon ase bole to Isor logote prarthana kuri kene bhal mota nimite pray kurile, apni trust kurile apni pabo. Mota pra bi maiki bhal pabole nimite pray kurile apni bhal maiki pabo. Na kunba tu pray kuri thakibo, ami ke bhal maiki pabole nimite, shadi kura piche te jhagara nahobole nimite, chara chari hoi kene jai jabole nimite, na ami nathaka time te mota khan logote berai kene biya kam kuribole nimite, eneka laga maiki nadibi de, Isor ami ke bhal maiki dibi de koi kene apni khan bi pray kuri thakibo. Aru apni trust kurile Isor ke apni etu bhal maiki prarthana kura nishina apni pai jabo. Aru maiki pra bi mota ke bhal mota, modu mat kha mota nalage, juari, tas khela, eneka kishim kishim eneka manu ke ami nalage, ami tu bhal manu ke lage koine pray kuri thakile apni Isor ke trust kuribi, apni pabo de. Hallelujah. Apni gari lage koile bi apni Isor logote mangibi, apni pabo. Apni mati bari nai, apni mati bari lagi ase koile bi apni Isor ke trust kuribi, apni pabo. Apni government job napai kene ase, apni Isor ke trust kuribi, ami government job lagi ase, officer hobole mon ase koine bhabna kurine thakise koile to apni Isor ke trust kuribi, apni mangibi, apni sob pabo. Kile koile ami khan Isor tu bisha koa laga Isor nohoi. John chapter 14 verse 14 te koise, "If you ask anything in my name, I will do it," koi kene ase de. Hallelujah, praise the Lord. John chapter 14 verse 14 te koise, jodi apni kiba ami laga naam te mangise koile, ami apni ke dibo koi kene ase de. Hallelujah. To apni ki mangibole mon ase? Hallelujah. Ami age te koa nishina, apni laga heart desire, apni laga mon laga ichha laga tu Isor pra sob dibo koi ase. Example, apni dunia te ase, sob kuch tu lobole mon koi kena thakibo, aru apni la dreams, sapna tu hole tu fulfill kuribo napari kena bi thaki ase hobola, Isor logote apni trust kuribi. Apni Isor logote trust kuribi, apni laga badan te bimar thakise koile bi, health problem thakise koile bi, Jesus ke trust kuribi. Kile tai koise to ami ke trust kuribi koise to. Hallelujah. Ami ke mangibi. Apni ki lage ami dibo koi ase. Apni la healing lage koile apni Jisu Krista ke mangibi, apni healing bi pai jabo. Apni dunia laga ki lage, apni mon te bhabna kura nishina, Isor ke trust kuribi, apni laga manga tu hole pura Isor kuri dibole ase de. Kile koile to Matthew chapter 7 verse 7 te koise, "Ask and you will receive," koi kena ase. Mangibi, apni pa hobo koise. Aro "Seek and you will find," koi kena ase. Bisaribi, apni pabo. "Knock and the door shall be open to you," koi kena ase. Aro dorja tu khatkatabi, aro dorja tu apni karne khuli dia hobo koise. To Isor tu kiman bi bhal. Praise the Lord, hallelujah. Ami khan tai ke trust kuri kene tai logote manise koile tu pabo, bisarise koile pabo, darwaja khatkataise koile tu tai khuli dibo. Khali ami khan tai ke trust kuribo lage, ami khan tai ke biswas kuribole lage. Ami khan la nijor own understanding pra nohoi kene ami khan la Isor laga gyan na, Isor laga kotha te ami khan hosa pra palan kuri kene thakise koile mane to ami khan laga heart desire aru ami khan laga lagi thaka etu mon laga ichha khan ki ase, ami khan sob tu ami khan Isor logote pabole ase de. Hallelujah. Apni napabo koi kene bhabna nokoribi. Khali apni tai logote biswas rakhibi. Apni tai ke trust kuribi. Hallelujah. Aru apni laga demand tu hole Isor pra sob kuri dibo de. Hallelujah. Praise the Lord. Isor ke bishi thanks di ase, apni khan bhal pra huni dia karne. Aji tu hole ami apni khan logote biswas, aji tu hole ami apni khan logote trust laga kotha tu koi di ase. Lord Jesus tu hole tu bishi mahan Isor ase de. Hallelujah. Tai ki koi tai tu pura kuri dia laga Isor ase de. Hallelujah. Ami khan manu khan ke trust kuribole napare. Ami khan Isor ke trust kuribo. Isor ke trust kuribi. Aru bi tai apni la aru ami laga desire, mon laga ichha ki ase, etu khan sob tai pura kuri dibo. Aru tai koise ki apni mangibo ami la naam te, sob ami kuri dibo koi ase de. Apni jodi kiba kibi mangile ami la naam te, ami kuri dibo koi kene ase. Aru ami apni logote kobole mon thaka tu hoile tu biswas thakibo dangor, trust kuribo tai ke, tai laga naam te ami khan biswas kuri kene bisarishe koile tu pabo, mangile pabo, aru bi dorja khatkhataile koile tu khuli dibo. Khali trust, biswas tu he ami khan dangor thakibo lage de koi kene etu short para apni khan logote koi di ase. Huni dia karne Isor laga ashirwad sob logote thaki kene dibo de. Thank you. Amen.